Katibo kabao, katibo no demo. Katibo kabao, katibo kabae. Le speki arkimang, lebi wang, alading mang na uma na in spits saralang awang spoonde, in baru wan biji odi voor islam, odi voor vrede. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Vrede na genade voor Allah, di na yuala mala. Bribi wang, lobi wang, dan ubentak wan tori na fesi kaba, a den tuwichi dipsa, dan betaken abara den wondru fugado. Dan apis dati ubentaki over Moses, profeet Moses, hoe ben beginnen aan Moses, na biji profeet voor den Jew, den pitching voor Israël, fa aben kong na den wondru fugado, na fesi voor Farao. Moses ben kong voor verlos, gado ben sending go voor verlos den Jew, den Joden, voor a katibo na in Egypte, die ben dena onder de Egyptenaren, na Farao ben de koning van ting dati. En de ben mishandeld ding, nak den na biji tiki na langa wipi, mek den uroko hebi uroko, na katibo voor ding. En de biji gado bundanga yari da Moses kong. Gado sen Moses kong. Fast vaak concert dat nou her wonder ook toe. Dat kwam met de you na fesi den tori lai. Nee, a kong Moses schreef dat nou wan her taki kan kada badati. Wat de wan godoro na apisi. Ben mi ben stop alaste leisi. Mi ben leisi you na in Arabische Koran sa gado eteji unu na Koran. Dat sang Farao ben pichi baka die Moses ben tratiki fu eng da tom bijis neki nyang ala den trate na tiki diles mabe shilex neki en dat den tovenaar alamala de fadona grong en de accepteer a God of Moses na Aaron. Dus dan Farao ama lukatori en srebe lukutu da taki wan taki. Qala amantum lahu qabla an azina lakum. Dat wan taki you e bribi eng before me jiu toestemming. Yani ama me sing sere fala biji. Fai kan bribi en a gado voor Moses zonder om me jiu toestemming voor bribi. La uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin wa la usallibannakum fi juzu'in nakhli wa la ta'lamunna man ashaddu adhaban wa abqa. Mo kotu anu nanga futu na ala tu sei la tota kaleta anu nanga kuktu futu ofa kuktu anu nanga leti futu kote puru tamo anga unu na tamo hanga unu tab den na den bong hanga unu tab den bong pot den tight den of speaker den hanga den kreuzig you tab den bong zodat die usha sabi suma moro tranga en jit strafu suma moro tranga en suma tang abra. Dat wat taki en afrontu gado jaso Farao na de wotu dus afrontu gado aso avantage den taki mi moro tranga moro gado en metang abra wala mala kan dede metang terwijl anaba alibi fotego ma biji fasi na hi memere da denk je dat akan taksa wani ana denk dat au mandusa wani so atakso dat tak alleen tovenaar den probleem no gado Farao teje ding dat au hanga ding alamala masa den pichi qalu lan nusraka ala ma ja'ana min al-bayyinati walladhi fatarana faqdi ma anta qad inma taqdi hadhihi al-hayat ad-dunya inna amanna bi rabbina liyaghfir lana خطايانا وما أكرهتنا عليه من السحر والله خير وأبقى. Dat wie no beïnvloed you, want beïnvloed you na sang kong voor a waarheid na onu. Want wie is a waarheid? Maar we kan make you voor zien ook toe in de zien schrefi. En Allah awang die make Allah sani dat na gado in schrefi. Dat en de taki dat die you
you Martina Jasona Grontapu in Canrigeri. En wie bribi en gado. Dat eens pardon unu voor alle de ogri die we doen. Nanga die ik ben mek unu dwing unu voor do ato voor kunst. Voor tover dinesma. Alle de ogri die ze. We bribi en gado. En we hopen dat op pardon unu. Dan den taki. إنه من يأتي ربه مجرما فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيا ثم كون غادو داتو atapa de akriboi de adefu abiji krutu tu alas mo po den grebi suma ataba de dat kon le wan mujrim man taki wan crimineel suma ko le crimineel suma ko le ogriman ataba de dat na fes gado fa inna lahu jahannam da asmadati gado putting in jahannam na fire for hell. A biji fire for hell. Hell no, boom biji fire. And the brown in a fire lati. La yamutu fiha wa la yahya. Etaki dape, dene dede, ma dene libitu. Wan, so wan cintori. Isa te een probleem, ja a bi probleem, je wanda dede mos konda ta verlost you. Speciaal if a probleem na stin ati. Je brown in a fire, is a wan fi dede so atan klari, gado tak no. Ino dede dape. Mene libitu. Maar libi na fuko niet van libi. If je idee een bigi probleem, ja bigi pijn, dan dat dede moro bete in libi serefi. Galo taki dape dede no de, libi no de. وما يأتيه مؤمنا قد عمل الصالحات فأولئك لهم الدرجات الأولى. Maar die kon na fes gado lek wan bribi wan, lek wan vroom libisma, lek wan boom libisma. Dan taki dens madati, de abis grade, dat wat taki voor excellentie, de excellentie taba de dati. Gado jiden biji grani en beloning. Kilo kom darajatul ula. En saling jannatu adinin tajri min tahtiha al-anharu. En dat wat taki do kis den paradijs. Biji brom ci jari mooi presief tang na mooi osof tang na mooi liba la drape ala so san de drape dat o deji deng en ataki mazalika jazaa'u man tazakka jazaa'u man tazakka dat na a beloning dat na a paimang voor ding die e kring de serefi ding die e or a wet en kring den serefi voor alla ogri kring den serefi voor ogri voor sondu. Denk is a paiman, a boom paiman. Dus dat men de apisi fu Moses nanga farao. Nou, mi wan chara tori koma na mora afesi, ik kwam tegen dat die onwan arentum slanga, zodat die ukan char mora san kom. En we tak obra a wondru fu gado, want we sabi taki aladen wondru fu aladen profeet di kom. Dan a gado na a wang di e duden. Want libisma no man duden san desi. Libisma, no man do den wonder. No one prophet, no one man do den sanati. Ja was maka libi. Jezus, te lezen naar Bijbel. Te lezen a pisipele, Jezus den actaging over Lazarus. Dat Lazarus, we gaan naar Jezus nou. Dat Lazarus ben de want to denkba. Dan, des mafeng, tamirfeng, dat ik bij Jezus ben de zo kan dan, no wordt de over jepeng. Omdat des mijn lukken naar libisma toch de denk naar Jezus na wan de doen. Maar als je leest dat pis daarpe, pet we wakago na of Lazarus. Je leest dat pe Jezus beje na gado. Etaki omi gado. Me sabi tak you aba makti and you can do alasani. Maar no mi des madis ne bribi. Maar soos den kan bribi na me beje you fu soorten wan teken. En als kreeg dat pe dat Jezus kreeg. Dat wat aki na bribi fu gado. Dan a biji gado. Yani Jezus é biji gado. Fumeka wonder disipsa. So des makan bribi moro. Kan bribi na maktivo gado. So dat na bewijs dat na gado na one day do den wonderen. Je leest ook in de Bijbel per Jezus dat je voor mezelf men do next. Maar na pade na lok toe. Gado en na one day do alasani. Alasan do. A makti eng abi. Dus alle de profeten die komen, God ben Jezus a wonderful eng ben there, a wonderful genezing.
Alla profeet te de kona gron tapu, een volk. De gado ji wan wonder na ding, de ji den wan wonder, fu overtref amoro beter san if densma. Na like I think voor Moses, densma ben dek vaak fara na en magie. Dus daarom ik a wonderful Moses, na wonder pe e sota ka magie ano lex gado moro tranga moro dati. De alle magiërs farao karden kon voor vette tegen of voor strijd tegen Moses. En dan tapa a miti dape, a bigan krudu dape. Dan gado sorry en machti. Pe as neki di gado menji Moses. Kir nyang alla den trans neki di nemendes neki srefi. Du asansas meki no man du. Sa dibis man kan mek mas neki du. En emis mas meki be wan doing an no man. This is now wonder. En dat er meki alle ko do vanar. De man boye en accepteer gado le drape. Dus een beetje overwinning aan de die amang fu gado Moses na Aaron. Zo zullen toen en ating voor Jezus Christus vrede voor gado na Canada na de alamala. Dat die ating die Jezus kom, dat ating dape na pres dape des maar de farana en medische kennis. De men sab dresi. Dus maar men sab dresi bom, maar bepaalde zijn de noemen man dresi. If ons maar leprosy, dat man huid, man sting siki, dat as sting e pori, na leprosy na sade, as die pori gwe, dat tingi des man sa sedemos do, dat pus des magom een presi go tam pede uma etan. De na mit na nos ma mitin na ding. So, de na mesa paf do anga tor dati. Was ma geboren breni, was ma geboren dofu, was ma malengri. Dessa is de name abi dress voeding. En ja so gade sen een profeet kon die dress alla siki di de. Alla so dat die wan. Was me kona Jezus taken en siki ada also. Also de ofara na trobi ofara de Jezus taki wa abum. Die kan go chim bedruk ba. Dat taga also da meisje kon betre helemaal. En op afstand. En af de next one ga do doen. En af doe niks, want dan nog één edwing. En dat na uitleg voor zij hebben doedens aan dat die. En alle die profeten die koning had in wonderen. Voor soortens maar dat de gadona grani wang in abak amakti. De we draai we komoro fara chimora fesi. Baka Jezus 600 jaar baka Jezus kom profeet Mohammed sallallahu alayhi wa sallam vrede en genade wa gado Allah dena in. Profeet Mohammed geboren in Mekka, in Arabië. De mij tak nono Saudi-Arabië, eigenlijk om tak Saudi, omdat Saudi na aanleiding voor een familie. Familie Saud. Den koning nono in Arabië. Dus de kan Saudi-Arabië. Maar dat wat ik nadenk, akkodre aan of denk, akkodre na gado meken en aanleiding van akkodre na Arabië. Oké, apis dat ik zeg maar. Nou, dus in Mekka profeet geboren. In Arabië vaten dat hij 1400 jaar. Want dus na 400 jaar. Dat is voor zaten disi. 1600 jaar baka Jezus. Ongeveer, bijna 600 jaar. Dat attend dat hij bende, want denk best man me sabe schrijven lazy. Want dus man be men sabe Engels in de bab voeders maar want maar ben die men sabe schrijven en lazy. Maar de meeste maar no me sabe. En corona ben de lek was wabis corona. Dus attend dat apofin daar geboren no. Dan nena en a pis kontinent pa geboren. Dus aan gas coro. Ik bon voeders man gas coro tu. Dus aan no leer lazy. Soba no leert schrijven ook toe. Dan, gado is sen wan wonder die de amoro biji wonder voor attend dat ik kolek attend voor no ete. Sana wonder gado sen wan boek kom. Wan boek sen wan boek kom voor hemel. Dus Gabriel bekom dat hij dik
ter a buku, a Quran, die a profeet. Wat de profeet sam lezen. Eerst lees dat in Engel kom, at a ja profeet, ikra, dat ik lezen. A profeet dat je ma anabikari in mi, normaal lezen. En dat betekent ook toe sami sa lezen, sami lezen. Dat a brasa a profeet. En quinze sotranga a profeet dat hij dat angel brasa mi deng mo dede. Dat libeng. Dat tak baka ikra. Dat je mi normaal lezen, sami sa lezen. Dat angel graben baka. A brasa en mutranga. Dat libeng. Dat tak baka ikra. Dat tak baka sam sa lezen, normaal lezen. Dat brasa en baka mutranga. Dat tak ikra bismi rabbika alladhi khalaqa. Lezen en een ding voor je gado, je masal gado, die make alasani. Dan, de eerste 5 versen van de Koran begin kom. Gabriel leest de eerste 5 versen van de Koran. Dan, ding ben de ikra bismi rabbika alladhi khalaqa. Khalaqa al-insana min alaqa. Ikra wa rabbuka al-akram. الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. Dit zijn de eerste 5 versen die in Saka komen. Dat lees je en dan denk voor je gado die make a schepping, creëer, make a lasani. En lees je en je gado naar bijati wang. Lees je en dan denk voor a wang die leri nanga a pen lera libisma sa ano ben sabi na fes disi. So no die a engel lees denk verse disi da a taina atifa profeet an a man vergeten. Baka dat er tegen den schrijf wang de man die sabi schrijf en de discipel verschreef denk. En baka dat die 23 jari chinso den vers esakakom. Isakakom. Dan wat je boven over een openbaring van de Koran disi en over een wonder disi en dan weet je die kom, maar nu tegen je ronding af. Dus sana wonder voor dis first disi, dus maar ben abi poëzie. De hebben poëzie man. De men leest sommige versen de man sabi, mooi poëzie de man sabi. Men leest mooi en boeken ben dit toe. De man schrijft boeken. Arabieren ben sabi schrijven, maar trouwens ben sabi schrijven. De men leest dus boeken ben daar. En de Bijbel ben daar, en de Koran en de boeken ben daar. En trouw boeken ook toe. Boeit Bijbel en de Torah. Dus de boeken ben daar. Dus kan zijn van wonder, kan zijn van boeken kon die nou wonder. Sana wonder van boeken. A wonder van boeken dat is zo'n soort fasie. Want denk dat a boeken die zie, van asten en sakakon de verse sakakom. Dat aan fano de verbeteren baka dat is. De een vers sakakom dat dan let zo. Dus op de we schrijven boeken, we schrijven dat maar moest go lezen zie je fout no daar. No, Koran no zo. Dat Engels sakakom een vers, dat vers is dan precies zo. Want er zijn die baka, en dat is een fout in taal, maar fout in asani die etaki. Kan de zo'n de meaning no boom, zo'n de story no true, no, en no dena Koran schrijf. Dat boeken die is schrijven, dat is maar die op kennis schrijven boeken. Maar die snap kennis, boeit salgado de lering. En dat kennis die is maar die op boeken, die schrijven boeken op, en dat kennis die de lezen en tra boeken. Of de jering, of de sheeng, de lering van fasie de schrijf ding. Maar dit is normaal lezen en dan normaal schrijf je ook toe. En jera engel lezen vers, dat hij tegen den schrijf je man voor schrijven, baka dat lezen je den toe. Dat na vast van boekje komt. Dus dat na wonder. A boekje die zie, en een boekje die galogie uitdaging. Differente versen in de Koran, Gado taki dat if you no bribi, if you des ma di ne bribi, dat dis na buku di gado sen kom. Dan mek wan skrifi, lek wan den hoofdstukken van buku disi. Of 10 hoofdstukken. Of wan buku lek a buku disi. En dan gado taki van
van tevoren dat en te jullie man doen. Yani affaire se takken su a tweede sura. Maar in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithli wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. Dit na sangado ja eerste uitdaging dat if je nebrief dat is na gado senen kong dat je charon buku kong lekeng maar in normaal doen en te normaal doen en in samang doen gade taki dat skip in de Koran te normaal doen en in samang doen en barana sisa na 1400 jaar sakba of dan na 1500 jaar nou den normaal doen ete en mufurs man lobby a bosko fu a profet Muhammad wa Islam mek den charon buku ko la kadisi talbici na wanif gado bo gomoro fara na tori abo tayi morfur o fara o baren disi na wonder disi inshallah aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril mu'minin wal mu'minat wastaghfiruhu innahu ghafurur rahim rabbun karim wassalamu alaikum wa rahmatullah.